Khowai hangkorni bisingo khopjak Baijalbari amchaio kwtal naimwthang khor wngnani thangwi tongo bwskangni 12 June salmario. A salo chati kwthar mwchangwi rinai hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei naimwthangrokni ojama DGP bo tongnai. Haini bagwi tini kokti salo aro thangwi naikha amchaini MLA Ranjit Debbarma tei Khowai hangkorni SDPO tei DSP Rangdulal Debbarma, abono karwi amchaini lukurokbo o salo manjakha. Choyawi nai tongdi Nokbar News ni mangpili o. तो मीटिंग है, तो हमारा रविंद्रनाथ रोड के साथ बातचीत किया। हाँ, ठीक है सर। हाँ, तो इनॉग्रेशन तो 12 तारीख की चीफ मिनिस्टर साहब आ जाएगा। हम सर भी हैं, सर भी हैं, देखिए। मैं बहुत खुशी हूँ, जुगल बाबू हमें आपने अपॉइंटमेंट दिया, खुशी से एक्सपीरियंस कितना होना चाहिए। और यहाँ में कोकबोरोक जो लैंग्वेज। हाँ, लैंग्वेज प्रॉब्लम है, तो कोकबोरोक जो जानते हैं, तो स्पेशली त्रिपुरी मानुष होगा तो आपसे हो सकता है। तो आ गया सर, आ गया। बहुत खुशी हूँ। मैं डीजी साहब को बोला, आज फोन किया, सामने मीटिंग है, फोन तो ये হসপিটাল কোয়ার্টারে একটা হোস্টেলের উপরে, উপরে নেওয়া যায়, তিনটা আছে, এক নম্বর। Khowai thanansa bo saithogon bole. Ha? Khowai saithogon. Naikole kaham khe bo. Na, na, kaham, kaham. Mainly jaga chini borok rok, ani oroni na khowai o, na khowai. Ano thung khai ano bo, na khowai da kalai sa. Tei kaisa. Plus, tarikho chini borom gwnang Mukhyamantri hasteni bo phaiwi o thana, Baijalbari thana kwtalno bo adino chengwi rinai. Tini omo guri phainai himani chini borom gwnang SDPO sir, taroni thana tabuk charge o phainai OC, bo bai chwng omo no twi udbodon no twi wngkhanai. Khana DM o chini meeting nai o program no twi omo simi ya oro kaisa boys hostel Baijalbari. Omo bo khana adino udbodon wngna tongo. Tei Ramchandra Ghat o teibo kwbangma lama rok bo adino virtual adino udbodon wngnani thang tongo. Hikai belai kheno tongthogo dirgho bosor je Ramchandra Ghat o je chwng nai tongmani Bidhan Sabha Kendro ba district o jotto Bidhan Sabha Kendro o no wngkha, thana wngkha. Kintu ekmatro Ramchandra Ghat o simi wngya tabuk wngna thangwi tongo. Aboni bagwi chini borom gwnang Mukhyamantri ni belai khe hambai ma rio. Je bo phaimani yagulono, bo yak thengmani yagulono tini Baijalbari o PS thana wngnani thangkha. Bo omo berai phai nai tei swkango waisa, tei tabuk khai omo udbodon wngsinai. Chini Ramchandra Ghat ni lukurok belai kheno kha tongthokjak ebong bono Mukhyamantri no lamsoknani bagwi naisinglaijak. 12 tarikho chwng bono lamsoknai, phung bai, aphuru bai khe, duk bai khe chwng lamsoknani bagwi chwng tiyar wnglai tongo. Tei tini chini borom gwnang officer rok bo tini oro chubamani ba bwswk tamo khaikha jotono ready wng tongkha. Tabuk just omo phita rawi udbodon khai sina sina. Sir, o se khe tabuk sabo rok orono charge rogo phainai? O tabuk OC ibini moddhe appointment manjakha chini borom gwnang eko Jugal eko Chandra Tripura, borok tabuk kwtal oro bo OC wngnai. Abo chwng belai khe tongthok kha bono manwi, tamni hwnkhe ekjon obiggo senior ekjon borokno chwng oro OC man mano yagulo. Tai bisingo mo Tiprasa amchai oro Kokborok manai OC hwnkhe khub kaham. Aboni bagwi chwng bono manwi belai kheno tongthok. Hambai sir.